On ma jolo tabahas. Dia ma? Asa nangkin nga loja iba na karejo i, sai holan na karejo. Jadi porlu do naeng adong sibahason angka ulaon on. Ai molo 7 dohot 9, i ma na didokkonna angka ulos i. Ulos herbang i, ai tu dia do i angka dipasahat? Au hurang antus do au na mambotoboto angka ulos on, manang tu ise hasahatanna da ba. O, ulos tohonan na nidokna i? Olo. Jadi molo didok antong ulos tohonan, somalna ganjil do antong, adong na pitu, adong na sia, tergantung ma i tu godang ni sinamot. Olo sahat tu 13. Jadi na parjolo antong sijalo ulos nomor sada. Jadi i ma ulos pansamot. Ulos pansamot inna ba, i ma natuatua ni na sohot. Jala i ma na parjolo sahali. Molo na paduahon? Ba na paduahon antong i ma ulos hela. Ulos hela ma i, ba tu pangoli ma dohot tu na muli hasahatanna. Jadi lanjut ma muse tu na patoluhon. On ma na nidokna tu pamarai manang sijalo bara. Ise ma on? Bapatua manang amanguda ni pengantin. Ba piga nangkaning? Patolu. Baru tu na paopathon na manjalo on, masuk ma muse tu anak manjae. Ise ma i? Haha anggi ni na sohot. Manang di deba, didok ma i simandokkon. Terus tu na palimahon, iboto ni na muli ma. Jadi molo sihunti ampang? Ai do sihunti ampang antong i ma boru. I ma nangkaning nga piga? Palimahon kan? Jadi na paonomhon antong, ai somal do antong i, sada tu baoa, sada tu boru, sada tu baoa, sada tu boru, i do i. Masuk ma tu todoan. Ise ma i todoan? I ma angka ompung na marhahamaranggi. I ma todoan sada. I ma nangkaning paonomhon. Jadi na papituhon, masuk ma muse todoan dua. Tong nangkok tu ginjang. Alai sian boru ma imana. I do, jadi na papituhon antong sai marganti soring muse nangkaning nga masuk namboruna? Ndang dope. I ma baru tu namboru ma antong muse papituhon. Jadi molo adong dope sahat tu paualuhon, nangkok ma muse nangkaning angka tu, molo di hata ni, habis todoan sada tu todoan dua, nangkok ma tu todoan tolu. Ise ma todoan tolu? I ma molo di hita angka di adat Batak, didok ma on angka sian amang mangulahi. Amang mangulahi na marhahamaranggi. Nangkaning sian ompung, amang mangulahi na marhahamaranggi. I do i marganti soring. Molo silagi adong dope muse, nangkok ma muse tu ginjang silalu na unsolhot. Masuk ma i molo tu angka boru. Molo angka na masa di hita on, olo do angka bebe didok boru paradaton. Jadi songon i ma sampe habis di angka nangkaning sampe 11, sampe marnangkok tu ginjang ma sude nangkaning, sahat tu todoan piga, sahat tu todoan songon on. Todoan on songon dia do artina, hurang mengerti do au bah. Molo didok antong todoan, sarupa do nangkok tu anak, didokkon todoan, goarna do daina. Contoh, songon hita ma ompungta lima na marhahamaranggi. Hita ma na marulaon. Tontu molo lima na marhahamaranggi, opat nai ma nangkaning na mambagi. Hape sada do todoan sada, i ma di ompung na marhahamaranggi. Jadi lapatan ni todoan on nangkaning, itodo hasuhuton ma salah satu ise di halak i piga nangkaning na marhahamaranggi na opat nai. Ai songon i tu todoan dua. Olo do amang mangulahi angka nangkok tu ginjang. I ma na nidokkon sampe tu pangalapa, nangkok tu panambol, sahat ma tu parsaut. Nah, jadi di angka tanggalan suhut inna. Sahat ma i na mambagi on. Alai kan olo do angka ompu-ompu i piga na marhahamaranggi. Hasuhuton ma manodo. Alai adong do tong lapatanna, ingkon jujur do tong hasuhuton. Contoh, ba piga anakna, ba unang holan sada itodo tong. Haduan tusan marganti soring. Ai songon i do di angka songon sijalo ulos herbang nangkaning angka ulos suhi ni ampang na opat i. Jadi angka ise ma na manguloshon i? Ba i do tong, molo na manguloshon kan nangkaning nga hudokkon, ba contoh mulai sian awal nangkaning pansamot, ia. Ba na manguloshon, ba na martondong i ma hulahula tu hula, natoras ni boruboru manimbo ma. Ia, jadi tong ma nangkaning dos tuhukna nangkaning. Ai adong do dison pamarai, disan sijalo bara. Adong dison simolohon, parbaribansi mandokkon manang na simandokkon siuloson, simolohon ma na mangulosi. Pariban disan nangkaning dison mangulosi, ba dison iboto ni na muli. Songon i ma selanjutna tong. Berarti hira sijalo dengke i do i ate. Ah, i do tong. Pas nangkaning molo ise manjalo i do, sai di tiap ulaon tong, ise sijalo ulos, sijalo dengke. Ba mulai nangkin sian panggoaran na aha i, na parjolo, ba manjalo dengke ma tong i. Ai i do angka termasuk bona suhut ma sude i antongan i. I do sai dok martangga parjojori. Ba manjalo ma sian paranak, mangalean ma sian parboru. I do i, jadi nga hira dapotmu be? Nunga otik-otik, alai kadang olo do lupa ba ia. Ba i ma tong hana, ai songon i do da na marahau. Na mambahas angka sibahasan on, sipata do ningot, sipata ndang, alai molo adong do angka songon on, nunga boi be bukaon sian angka video-video ni dongan laho di angka taringot di na laho mambagi manang angka sijalo ulos dohot sijalo dengke angka di ulaon unjuk. Gabe ma jala horas. Horas ma di hita saluhutna.